La, fuck. Uy, hinay-hinay na doon. Pag Klaro ko. headlight ka? Nagnalagi. Klaro. Ano, pila ka di na klaro. Samot man ni San Carlos ani. El Salvador. Ano tumoy sa bukid. May experience yun eh. Adventure. Oh, klaro. Ano yung pintana? Ano man? Pero nindot kayo. Awan na hayag Ano na. bulan dire? Wala. Wala na. Wala yung ulan, no? Ito, grabe kayo. Lapad pagdaan. Ay, bukid. Ito lang fog niyo. Kita nyo, te. Di naman ni fog. Clouds naman eh. Opla. Grabe. Clouds na naman eh.